Hí mé sios I méanair, mar a háras mar a húr I gáire sa siomra an taobhile den halla. Is rinne mis cuimhnacháin ilya as Ileán Acla. Bhí an teachtarat ceart aige, gan a gó gan dát gan áras. Níl drú déanta aige stáid. 1846, dag na mílte an tír seo, ag éalú amás, longa contúirteacha, is fúr mílt dómh bás. 2010, fágan milliún na tíre siúd, ag éalú amás, longa contúirteacha, agus faigin mílte dómh bás. Íram a gach éisinach, atá dom éiscin san so. Ná déananig I drúd stáid. Ná lig ceadúmh smála chur an animse, is anamsa. Lóraigh amach, agus seasaigh liom.